Iya, sekarang kita ada bayang menyeso batin. Siang jo malam taruh membayang ruponan manyeso sadangnya tumbuh tinggi manjulang nan si bungo cinta ramu radam jantung hati barang guikan laiden cubo aliah pandangan bayang maagah juo basabab cinta katuntuang habib nan kau bakeh adi gamang nan di batin bagali mantangi ayamato apa bana salah di badan diri denaiko mangasa dalam kobana manikam luko rasanya indah talo di badan manahan sakit kehilangan kasih jo sayang banganyo dulu menyintui kau bakeh diri jika hanya disakiti mau kia janji nan bacando kayo bana nyatunyo kasih barali ka orang lain nan bacandolah kayo bana nyatunyo kasih barali ka orang lain. Ya bersama arranger Nicola Oza. Laiden cubo aliah pandangan bayang maagah juo basabab cinta katuntuang habib nan kau bakeh adi gamang nan di batin bagali mantangi ayamato apa bana salah di badan diri denaiko mangasa dalam kobana manikam luko rasanya indah talo di badan manahan sakit kehilangan kasih jo sayang banganyo dulu menyintui kau bakeh diri jika hanya disakiti mau kia janji nan bacando kayo bana
tunjuk kasih barali ke orang lain nan bacan